Анищ бугебалде дун щоларелъул, гӀемер мун йокьизе бокьун гьечӀо дие. Бокьараб щолезул мухъилъ бакӀ гьечӀев, мурад тӀубалеб бакӀ тӀегьалареб бин. Дица хиялазул хурзал рекьани, гьава-бакъги хисун хасел бачӀуна. Хурго бекьичӀезе бокьухъе щолеб, дие хьул тӀирщулареб щиб гӀаламалъи? БетӀергьан, рехунги дун гьардонилан, гьаб цо къадаралде къасд ккун буго дир. Гьарарасе кьолел дур нигӀматазул, бище дие тӀаса витӀун кколеб рахъ. Гьудуласул рекӀелъ йикӀун ятани, бакӀлъун кколеб буго гьесул бакӀ кквезе. ТӀадвуссин гьечӀелъул нухтӀа мун индал, дие шагьра буго шаргӀалъул рахъалъ. Эбел, мун гьикъизе къваригӀунареб къого бижанадай дуниялалъул? Дир анищ барщараб щакдариялда щаклъи кколароан мун йигеани. Мун хисун ячарай чияр эбелалъ тӀасан ракӀ бацӀцӀуна цӀваке лъунареб. ЦӀал гьечӀеб чуялъул хиялазда дун цин рекӀине лъугьуна, цин хадуб цӀала. Рокьийин, вокьийин бикьулеб бакӀалъ дару-сабабалъул сангар гьечӀодай? Рукъилан лъималин хважаин лъани, хӀисаб дихъго тезе рес щолародай? МагӀарде гӀи уна гӀидра кваназе, вехьас тӀил босула гӀадлу гьабизе. Дун гьаб гӀумруялъул гӀиялищ, тӀилищ, лъида гьикъани дун мекъи кколарев? Эбел, дуца кьураб дарс щвечӀониги, мунилан кӀутӀулеб ракӀалъ хьихьидал, дур къимат гьабулел къоял рихьичӀев, гьаб дуниялалда дие гьечӀеб рохел. Эбел, дур тӀегьалъул тӀор барщун бугин, тӀаде яхъинарищ катан букъизе? Дир мурадги тӀубан тӀадюссун ине, ячӀа, эбел, рокъой, къваригӀун йигин.